208 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Ярыгин болгаш Сүбедей спорт комплекстеринде фитнес-тренер бооп ажылдап турар Алдынай Монгуш. Экии, бистиң студияга келгениңер дээштиң четтирдим. Силерге база четтирдим улуу-биле, мени чалааныңар дээштиң. Алдынай Монгушту таныжып билип алыры чугула, чүге дизе билбес улустар база ам таныжып аар силер. Алдынай Монгуш дээрге бо хүнде база бир Кызылда, Тывада чедимчелиг болгаш эки түңнелдерлиг ажылдап турар фитнес-тренер деп санап турар мен. Оон аңгыда бир талазында чоокку үеде чемненгениң талазы-биле база специалист бооп аппар чыдар, өөренип турар ам-даа. Ам бөгүн бир дугаарында, Алдынай, айтырыым дээрге, канчап фитнес-тренер апарган ирги силер? Мен болза бичиимден тура сактырым, ол дээрге ам 2000 чылдарның эгези, бичии класстарга турган үелерим, авам биске, меңээ ынчан болза ам кассеталар, DVD дискилер дээштиң ындыг чүвелер эккеп бээр турган аан. Тырттырып каан, ындыг альбом-даа тырттырып каан, ындыг курстар, видеоуроктар дээштиң ындыг чүвелер дыка эккеп бээр, садып бээр турган. Ол ам дыка эки сактырым болза ам, ында ам тырттырып каан американский супермодель, актриса Синди Кроуфордтуң уроктары болуп турар аан. Шуут ында база-ла сула шимчээшкиннер дээш дыка хөй чүвелерни көргүзүп турар. Ол ындыг бичии үемден тура бе азы бодумнуң сонуургалым бе, ынчан бодумнуң студентилеп тургаштың, студентилеп турган үемден бир дугаар курс турган мен, бир дугаар курс турган үемде бир дугаар Ярыгин спортзалының ийи дугаар кадында тренажерный залче эштерим-биле, бодумнуң чаңгыс курс эштерим-биле сонуургап чеде берген бис. Сонуургап чеде бергештиң, бир дугаар ам кирип турар кижи чүү-даа билбес, чаңгыс-даа беговая дорожка-даа кысып билбес, чүнү-даа билбес кижи чеде бээримге, ам болза база Тывада, хоорайда, Кызыл хоорайда дыка шыырак ажылдап чоруур, уже боттары тренажерный залдарны ажыдып алган эштерим деп болур мен, бодумнуң коллегаларым, Сайхарел Омак тренер, Сулдус тренер дээш, ол оолдар ажылдап турган, ол оолдар база меңээ дыка улуг идигни берген, мени өөредип, шупту чүвени айтып берип, упражнениелерни кылдырып дээштиң. Ынчан ооң соондан тура-ла бодум пока ол үеде бичии чаш, ам бир дугаар курс турган болгаш, ол үеде ынчан Каяа өөренип турган? Тываның күрүне университединиң факультеди? ЕГФ, естественно-географический факультет, туризм талазынга өөренип турган мен. Специальностум чогум шуут көңгүс өске турган, бодум чогум спортка хандыкшылым улуг, халып-шурап дээштиң, улуг, бичии эвээш дистанцияларны черле халып ынчап турган мен. Чиик атлетикага де? Ийе, Тываның командазынга-даа ынчан аңгы-аңгы маргылдааларга киржип дээштиң ындыг. Оон ам чоорту ол үеде пока ындыг возможность чок турганы ол бе? Арга чок турган. Интернеттен бодум дыка сонуургап, шуптузун упражнениелерниң техникаларын канчаан кылыр дээш, бодум эгезинде ынчан өөренип кирипкен мен. Оон ол ынчан студентим ТГУ-ну дооскуш эгедээр бодум сонуургап, ынчан эгелээн мен. Оон студентилеп доозупкаштың, Иркутскунуң Байкалдыг күрүне университединче кирип алгаш, параллельно база-ла тренер черин өөренип, катай. Курстарны дооскан де? Ийе, тренер ындыг переподготовка кылдыр өөренип доозуп алган. Өөренип алган. Ийе, ынчалган мен. Оон ол ынчан доозуп алгаштың, 16-17 чылдан тура тренер бооп, ынчап сонуургалым күштелгештиң улаштыр ынчан тренер бооп ажылдап. Мергежилиңер ажылыңар апарган чей. Ийе. Сонуургалаан. Ийе. Ынчаарга ам чаа бодуңар чугаалап турдуңар, ол интернеттен көрүп алгаш, интернет эвес, ынчан болза ам кассеталардан көрүп алгаштың, упражнение, демаан мергежилдерни канчаар кылырын дээштиң көрүп ап турган силер але. А мен болза өөренмээн кижи силер-биле канчаан, силерниң спорт залынга чеде берген дижик мен. Чеде бергеш, бодум база-ла анаа интернеттен көрүп алгаштың, карак-кулак чок бодум дериг-херекселдерге белеткенип эгелей бээр мен бе, кижи ам бодун чараштаныр дээш, чыртаан эдер дээш, сораарда болбас ирги бе, кандыг, сүмеңер кандыг боор? Ынчаан база арай меге апаар деп санаар мен. Чүге дизе ам анаа-ла бир дугаар келген кижи ынчаан тренировкалап, бодун белеткээри арай бичии-ле меге апаар. Чүге дизе мергежилдер, упражнение бүрүзү аңгы-аңгы техникалыг болур. Ону ам бичии меге кылыптарга, бичии микротравмалар тыптыр, бодунуң кадыын база бичии арай үреп ап болур дээн ышкаш ындыг чүвелер көвей болуп турар, ам причиналар көвей болуп турар, ынчангаштың. Тренер-биле кады ажылдаар болза эки. Ийе, эгезинде оода 1-2 ай дургузунда бичии шиңгээдип аар, эки шиңгээдип ап, тренер-биле ажылдаары база чугула деп санаар мен. Ынчаарга ол силерниң фитнес залда барып турар улустарның кол частырыы, бир частырыы ол болуп турар бе? Шын эвес. Ийе. Дыка хөй оолдар, уруглар ам келгештиң ажырбас, мен ам билир мен дээн ышкаш бодалы-биле дыка хөй уруглар ынчаан частырыгларны кылып турар деп көөр чордум. Аныяк-даа, чалыы-даа, улуг-даа улустар шупту эгезинде ынчаан кижи кыдыындан көөргө, меге-даа кылып турар, шуут дыка улуг частырыглар бар болуп турар. А меге кылып турар улуска силер баргаштың, силерни бир эвес силер-биле дугуржуп албаан үеде чеде бергеш, ол улуска сүме бербес-тир силер бе, кандыг? Сүме чогум, ийе, берип болур бис, бээр бис. Ам чамдык улустарга кыштап чеде бергештиң, шала меге кылып турар силер, мындыг-дыр силер дээш чугаалаарга, чамдык улустар ам, кижи бүрүзүнүң ам чаңы аңгы-аңгы болгаштың. Хорадай берип болур. Хүлээп ап шыдавайн баар аан. Ынчаан хорадай бээр дээштиң. Чамдык улустар база дыка эки, оңгай канчаар мен, оңгай мону канчаан кылыр дээштиң. Дыка эки сүмелерни ап чылап ап болур. Оон улаштыр эртен-даа, соңгузу хүн-даа чедип келгештиң, силерни тренер кылдыр авайн, силерниң-биле ажылдавайн дээш чедип кээп турар уруглар база дыка хөй. Кижиниң мага-боду кайы хире үеге чедир, азы канчаар, кандыг, бо айтырыгны канчаар шын салыптарыл? 50 хар ажып турар азы 60 харлыг кижи бодунуң мага-бодун, күш, дамырларын, шыңганнарын, ёзулуг тергиин мага-бот кылдыр ынчаан кылып ап болур бе, кандыгыл? Кайы хире харга чедир, назы харга чедир шыңганнар эки тургустунуп ажылдаар боор ирги? Улуг улустуң ам ижин-хырын-даа талазы-биле арай аныяк кижилерге бодаарга, бичии арай оожум ажылдап эгелээн боор. Ынчангаштың ам чогум 50-60-даа харлыг кижи болза, тренировкалап болур, ажырбас, но ам сорулгазынга дээр ам үр үе көөр апаар аан, үр боор. Ынчаарга мен-дир мен, 50 хар ажыг кижи-дир мен але. Ынчаарга мен бодумнуң мага-бодумну эки кылыр дээр болза, меңээ кайы хире үе херек? Хүнде каш катап шын фитнес-залга баар мен, кайы хире, каш айларның дургузунда бодум-биле ажылдаарымга, ынчан бодумнуң мага-бодум кончуг чараш апаар ирги? Кижи бүрүзү ам индивидуальный. Кижи бүрүзү аңгы боор. Ийе, кижи бүрүзүнүң ам тургустунганы дөмей-ле аңгы болур. Ынчангаш ону ам точно шуут шуут ынчаар чугаалап болбас. Ону шуут чугаалап шыдавас мен. Че ам силер болзуңарза, чүгле чемненир эвес, шын чемненир эвес, чүгле тренировка эвес, эки удуп дыштанырындан, бодунуң сагыш-сеткили дээштиң ындыг чүүлдерден база дыка хамааржыр боор. Чүгле чем эвес, чүгле тренировкалар эвес. Кижи ам кандыг-даа, бо үеде ам кандыг-даа байдалдар тургустунуп бээр шей. Стресстелип, муңгарап, хорадап дээштиң. Ындыг байдалдар база ам дыка багай салдарлыг. Ийе, багай салдарлыг боор. Ынчангаштың, ну, примерно чижекке. Чижек, силерге болза чижээ, шуут эки удуп дыштанып, эки шын чемненип, эки тренировкалап дээр болза, шуут-ла ындыг сцена кырынга белеткел эвес, анаа бодуңарның ам салып алган сорулгаңардан көрбүшаан, үргүлчү ай санында тренировкалап, ынчаан 2-3 чыл дургузунда, пример, чижээ, ну, 2-3 чыл дургузунда. Эки болур ышкажыл. Овур-хевирге чедип ап болур. Эң-не шын белеткенир дээрге неделяның дургузунда каш катап баар болза эки-л? Неделяның ам Неделяда каш хонук баар болза эки-л? Үш катап. Понедельник, среда, пятница дээн ышкаш кылдыр. Ынчан аразында эки тургустунуп, шыңганнар эки чүк, полностью дыштаныр. Ийе, дыштаныр. Эки дышкарып аарыштың, оон ийи дугаар хонуунда, үш дугаар хонуунда дээш ынчаан тренировкалаар болза эки деп санаар-дыр мен. Оларның аразында ханам чии оожум маңнап, даштыгаа агаарлап, кылаштаары база чугула. Бир белеткел, спорт залынга белеткел кайы хире үениң дургузунда болур болза, эң-не чедимчелиг боор ирги? 1 шак, 1 шак чартык, 2 шак азы кайы хире? Тренировканың үези дээр болза, база силерниң чугаалап турарыңар шын, 1 шак, 1 шак чартык, 2 шак, ну, улуг дизе 2 шак дээн ышкаш кылдыр ынчаан белеткенип тренировкалаар болза, организмге чогум ажырбас эки. Ажыктыг. Ийе. Ынчаарга, Алдынай, чоокта чаа силер чүгле тренер ажылдан аңгыда база бо ажылыңар-биле дөмей-ле холбаалыг шын чемненилгеже кирген силер але. Шын чемненилгени ажылдап кылып эгелээн силер, боттарыңарның-даа, өске-даа хоорайда мындыг шын чемненир ындыг күзелдиг улустарга ону тарадып база эгелээн силер. Чогум шын чемненилге дээрге чүү чүвел? Шын чемненилгеде калорий санаары албан бе, кандыгыл? Шын чемненилге дээрге ам дөмей-ле улуг-даа, бичии-даа улус соңдаарда кандыг-даа бодунуң аарыглары, кежи, чажы, сагыш, иштики сагыш-сеткили. Иштики сагыш-сеткили дээштиң дөмей-ле ам сөөлгү канчап-даа кээрге шын чемненилгеге, сөөлүнде шын чемненилгеге эккээр болуп турар аан. Шын чемненилгеге эккээр болуп турар. Ынчангаштың кижи бүрүзү чогум шын чемненип, ынчаан шын чемненип эки чалаар болза, бодунуң кадыы дээш шак ындыг эки болуп турар, бодунуң кадыынга хамаарыштыр эки болуп турар. Чүге дизе ам меге чемненип, оожум, ой, дүрген углеводтар, багай углеводтарны чип, үргүлчү чип, үргүлчү чиир болзувусса, дөмей-ле биске ам янзы-бүрү аарыгларны эккеп болур аан. Амгы суг үеде кандыг-даа бүдүмелдер-биле, кандыг-даа багай химикаттыг чүвелер-биле аъш-чемни канчаан-даа кылып турар апарган. Ынчангаштың бис тыва суг улустар боттарывыстың тыва чемнеривисти үргүлчү чип, үргүлчү рационувусче киирип, ынчап турар болзувусса, дыка эки боор. Ындыг дийин. Ынчаарга билбес улустарга, харын билир-даа улустар база дөмей-ле кижи бүрүзүнүң ам шын чемненилге талазы-биле билии четпес боор-ла але. Углеводтар дээрге чүүл, белоктар дээрге чүүл база үстер дээр бе? Ийе. Үстер дээрге чүүл, ону бичии тодаргай кылдыр тайылбырлаптар болзуңарза. Нутриентилер ам белок, углевод, үстер дээрге ам макронутриентилер болуп турар. Макронутриентилерден аңгыда микронутриентилер база бар дийин. Микронутриентилер дээрге ам витамин, минералдар дээштиң олар болуп турар. Ам аңгы видтиг болган санында хевирлиг дээр. Ийе, аңгы хевирлиг нутриентилер, ам макронутриентилер белок, углевод, үстер болуп турар. Белоктар дээривиске ам бистиң ам эът аймаа, балык аймаа, дагаа аймаа, оон соонда ам бобовый дээштиң, чижээ, горох, фасоль дээштиң бүдүмелдер, ой, аъш-чем болуп турар. Крупалар дээр. Ийе, балык дээш, олар болуп турар белоктар. Белоктар ам биске кандыг дузаны, биске ам организмивиске кандыг салдарны чедирип турар дээрге, бистиң ам улуг-даа, бичии-даа назылыг улуска дөмей-ле шыңганнар херек, шыңганнарывыс эвээжеп, чүлээр эвээжеп, бичиилеп эстип эгелээривиске ам дөмей-ле улуг улустарның канчап эъди-кежи халбайып, дөмей-ле ындыг хемченгир ынчаан дөмей-ле сөөлүнде ам багай салдарлыг боор ийин-не, эвээш-эвээш кылдыр ынчаан чемненир болзувусса. Бирээ чижээ ол боор. Ам углеводтар дээрге, ам углеводтар ам шуут аңгы-аңгы болур: дүрген углеводтар, оожум углеводтар дээр. Ам дүрген углеводтар дээривиске-ле, бистиң ам хүн бүрүде чип турар, чижээ, конфет, шоколад, чигирзиг чемнер, полуфабрикаттар, чижээлээрге, колбасалар, сосискалар, садыгда дүрген хайындырып чиптер манчы, бууза, тефтели, котлета дээштиң янзы-бүрү болуп турар. Ам ол чүвелерде ам кижи билбес кандыг-даа бүдүмелдер, багай, кижиге хоралыг бүдүмелдер киирип, канчап-даа турар. Ынчангаштың оларны бис ам үргүлчү хөйнү чиир болзувусса, биске ам чүгле артып кыл эвес, база-ла дем эгезинде чугаалааным ышкаш, база-ла кадык талазынга арай багай салдарлыг боор ол дүрген углеводтар. Оон ам ийи дугаары дээрге оожум углеводтар. Оожум углеводтар дээрге-ле бистиң база-ла дөмей-ле хүн бүрүде чип турар аъш-чемивис болуп турар. Олар дээрге, чижээ, гречка, перловка, рис, кадыг макароннар, база-ла эки бир дугаар сорттуң эвес, бичии ындыг, азы ындыг кара хлеб дээштиң ындыг чемнер болуп турар. Олар ам биске кандыг салдарлыг дээрге, биске углеводтар ам энергияны, бир дугаар ам энергияны берип турар боор. Биске ам кижи бүрүзүнге энергия, даң бажында суг болза, бичии энергичный. Ийе, кижиниң күш-шыдалы. Ийе, күш-шыдалы көвей кылдыр дээштиң, хүнзедир ындыг эки углеводтарны чиири база херектиг, херектиг болуп турар. Оон үстеривис дээрге база-ла аңгы болуп турар. Дириг амытаннардан ап турар үстеривис. Үнүштерден. Ийе, үнүштерден ап турар үстеривис. Үнүштерден ап турар үстеривис дээрге ам янзы-бүрү үстер болуп турар. Растительное масло, оливковое масло, чыжыргана үзү дээштиң, сливочный, ой, кунжутное масло дээш, ам үстеривис ам дыка хөй аңгы-аңгы болуп турар дийин. Оон ийи дугаар дээрге бистиң болза ам, бистер ам, тывалар ам ону үргүлчү чип турар бис, хүннүң, даңның-даа чип турар бис. Олар дээрге ам эъттен катай кээп турар, ийе, кээп турар өшкү эъди, чүк, хой эъди. Хой эъди дээштиң, олар болуп турар. Үстүг чагыларывыс ол болуп турар. Колдуу-ла ам дириг амытаннардан кээп турар. Чижээ, ам хаван эъди дээштиң база, ол база дыка ындыг калорийный. Калориязы көвей. Ийе. Колдуу-ла үстеривис ам бистиң кандыг организмге кайы хире, чүзүнге экил дээрге, ам бир дугаар-ла сөөк-даяавыска эки болуп турар, кеживиске, чажывыска, чүстеривиске дээштиң. Чаан ылаңгыя ам улуг улустарның ам чүстери арай багай боор, ынчангаштың үргүлчү үстер ам дыка калорийный боор, ынчангаш дыка хөйнү база эвес, бичии ам бодамчалыг чаан чиир болза, эки салдарлыг боор. Ынчаарга чемненирге кижиге ам дөмей-ле тааржыр, таарышпас аъш-чемнер, чемнер турар шей-ле. Чоокта чаа мен анаа-ла бодумнуң эртенги чемимни бо социал четкиге салыпкан мен аан. Чүнү чиген ийик мен? Чуурга биле быштак чиген мен. Катай салып каарымга, бирээ база-ла ханы чемнендир, шын чемненир деп мындыг, шын чемненииринге ындыг дыка сонуургалдыг бир эжим дийин, ол мен дораан шуут таарышпас чемнер-дир деп. Чүге ындыг ирги, быштак биле чуурга чүге таарышпас болуп турар? Ындыг таварылганы бир дугаар дыңнап тур мен. Мен бодум болза база чуурганы, быштакты база-ла хүн бүрүде база үргүлчү чип турар мен. Ам кижи бүрүзүнүң база үзел-бодалы аңгы-аңгы боор. Ону база шуут меге, шуут шын деп база шыдавас мен. Ам өөренип алганындан, бир шиңгээдип алганы база аңгы боор. Чогум шуут таарышпас аъш-чем-дир деп база шыдавас мен. Ажырбас, чип болур деп санаар-дыр мен. Ынчаарга бистиң чылдан чылче черле чүгле бистиң чуртта-даа эвес, Тывада, Россияда-даа эвес, өске-даа чурттарда мындыг семис улустарның саны база өзүп, көвүдеп турар аан. 2016 чылдың түңнелдери-биле делегейниң назы четкен чурттакчыларының дээрге, назы-хар чеде берген улуг улустуң дээн-не 39 хуузу артык хелдиг деп турар. Бүгү делегейниң черле ол статистика-биле дээрге, ол дээрге 1,9 миллиард кижи болуп турар эле. Ынчалдыр ам артык хелдиг улустуң артык хел чок улуска деңнээрге, бо семис улустуң дээр болза, семис улустуң аарыглары база хөй болуп турар дээн-не. Чүге ындыг ирги, ол чүүден мынчаан тыптып турар ол? Чүге ындыг дээрге, ам бодумнуң бодалым, үзел-бодалым болза, ам сөөлгү бо ындыг современный Амгы үеде. Амгы үеде кижи бүрүзү ам телефон туткаштың дээн ышкаш, шимчээшкин эвээжинден, ажылының аайы-биле олурар ажылдар дээш ышкаш, ындыг хамаарылгалар деп санаар-дыр мен. Оон чемненири база-ла ыйнаан. Ийе, чемненири база ам колдуу-ла дем база силерге чугаалаан мен. Улустар ам үргүлчү бажыңынга эки шын чемненип билбезинден база боор. Олар ам садыгже кире халааштың дүрген чиптер чем аптарындан база үргүлчү ындыг чемнер, дүрген углеводтарны үргүлчү манчыны ап алгаш, дүрген хайындырып чиптер. Ийе. Тиивиле кылдырды. Үргүлчү ам оларны ындыг дүрген углеводтарны база үргүлчү чип турарындан база дыка улуг салдарлыг артык хилди эккеп турар деп санаар-дыр мен. Алдынай, ынчаарга назы-хар аайы-биле черле улустуң чемненилгези бир аңгы-аңгы боор чыгыы боор эле. Элээди уруглар биле улуг улустуң, уруглар дээрге ам оолдар, уруглар, улуг улустуң чемненилгезинде аңгы бооп болур бе? Кижиниң хүн бүрүде ажыглап турар чеминде ам, рационунда дээр бе, макроэлементилер, микроэлементилерниң хереглели кайы хире, кандыг болуп турар ирги, бо ийи бир эвес бөлүк кылдыр алыр болза? Ам элээди уруглар дээрге ам чаа өзүп орар организм, чаа-ла сайзырап орар организм-дир. Ындыг организмге черле макро-микроэлементилерниң, элементилер дыка чугула боор. Чүге дизе ам организм чаа-ла өзүп сайзырап орар болгаштың, черле ам аъш-чемниң хемчээли бичии-ле улгадып чыдар боор. Улуг улуска бодаарга, ам улуг улустуң ам дөмей-ле бичии ындыг аарыглары-даа дөмей-ле бар боор, ам ындыг аарыглар база үргүлчү шуут, чижээлээрге болза, үргүлчү чүгле эъден маан хөй чип-чиле турар болза, база янзы-бүрү аарыгларлыг кижиге багай, ындыг багай салдарлыг боор аан. Ынчангаш дөмей-ле база-ла кижи бүрүзү, элээди-даа, улуг-даа улустар бичии бодамчалыг, боттарының организм бүрүзү янзы болгаштың, ынчангаш аңгы-аңгы болгаштың, ону ам дөмей-ле чарар апаар аан. Элээди улуска ам бичии хөйнү шала улгады берген улуска ам бичии эвээжедир дээн ышкаш ынчаан. Ынчаарга Канаданың кадык камгалал яамызының сайтызында болза мынча деп бижээн. Калорийлер санап, белок, углевод, үстерни санавайн чемненир деп бижээн. Ындыг медээни бижээн чоокта чаа. Ооң соонда ында болза мынча деп турар аан. Чүгле кижи бүрүзүнүң бодунуң бажынче сиңирип алганы, шын чемненири кижи бүрүзүнүң бодунуң билип алганы-биле болуп турар дээр. Ол чүү болуп турар ол? Бо дээрге чүү болган ол, тура халыышкын, революция азы чүү чүве? Калорийлер санаары чогум мээң бодалым-биле албан эвес, кажан кижи бодунуң эки хилинге тургаштың, калорийлер санаары база албан эвес болуп турар. Калорийлер санаары дээрге-ле колдуу-ла Хилин чедирер дээн. Чүгле хилин чедирер эвес, ценаже белеткел, маргылдааже дээн ышкаш ындыг улустарга дыка чогумчалыг дээр бе. болуп турар аан. Ам анаа-ла спортсмен эвес, ындыг бис ышкаш кижилерге чогум шуут албан эвес-тир калорий санаары. Ону ам чогум Шын бижип турар шээй, ынчаарга але. Ийе, шын болуп турар. Шын деп санаар-дыр мен база. Ынчаарга бистиң бо мындыг ийик чоп але. Тавактың үш чуруму дээр бе? Ийе. Ийе, дээрге ол чүү чүвел? Тавактың үш чуруму дээрге мындыг болуп турар. Эң бир дугаар ам тавак болза, бистиң ам адыштан, адыш-биле база дыка хамаарылгалыг болуп турар. Тавак турган болза ам, борбак тавак турган болза ам, эң улуг кезээ белоктар турар болза эки аан. Чартыы бе? Ийе, чартыы, ийе, чартыы. Бо тавак болган болза, чартыы белок турар. Ийе, чартыы шуут белоктар, ам дем белоктарны база чугаалаан мен, эът аймаа, чуурга дээштиң ындыг чемнер болуп турар. Ооң үшкү кезээ дээр бе? Ийе. Үшкү кезээнде ногаа аймаа, фрукт аймаа дээштиң чаан турар боор. Оон ам ийиги, кашкы кезээ. Сөөлгү, ийе. 25 хуузу бе? Ийе, 25 хуузу. 50 хуузу белок, 25 хуузу ногаа, артканы углеводтар боор. Ийе, углеводтар чаан болуп турар. Ол дээрге бистиң климат аайы-биле аңгы болуп болур бе ол тавактың чуруму аан? Бистиң климатывыс ам дыка дүрген. Ийе. Дүрген болуп турар. Соокта соок, изигде изиг. Ам чогум чайгы үевис эки деп санаар мен. Чайгы үеде ам тарып бүдүрүп алган ногаа аймаавыс, аъш-чемивисти база-ла ол-ла хевээр доңуруп алыргаштың, база-ла ындыг кышкы, часкы үелерде чиири база чогум чугула боор дейм. Ам чүге дизе ногаа аймаа, фруктылардан бис ам дыка хөй витамин, минералдарны ап турар бис. Биске база ам хүн бүрүде дөмей-ле херек апаар, оон ам үргүлчү чиири база дыка чугула. Ынчаарга, Алдынай, эң эки диета азы чемненириниң чуруму дээр бе, ындыг чүүл бар бе? Бо уже ол-дур эң-не шын деп, азы ам улус, кижи бүрүзүнүң тургузуп кааны диета, чемниң чуруму аңгы, дөмей-ле кайы бирээзинде шын, моозу шын, ындыг боор бе, кандыг ирги? Эң эки чемненир дээрге ам дөмей-ле база-ла ам шын чемненири болуп турар. Шын чемнениринден аңгыда кандыг-даа амгы үеде кандыг-даа диеталар бар. Чижелээрге, монодиеталар, низкоуглеводный диеталар. Углеводтар эвээш. Ийе, углеводтар эвээш диеталар. Анай белоктуг, хөй белоктуг диеталар дээш ам янзы-бүрү болуп турар. Ам оларга ам үргүлчү дөмей-ле үр үе дургузунда, диетага ам үр үе дургузунда олурар болзувусса, дөмей-ле удаа-дараа бистиң организмге ам багай салдарлыг боор. Чүге дизе, чижелээрге, монодиета дээрге чүгле каш борбак аъш-чемниң диетазы болуп турар, чижээ, чүгле гречка, кефир, яблок дээн чижектиг. Ындыг диетага ам үргүлчү орарывыска, биске ам чүгле гречкага олуруптар болзувусса, биске ам үргүлчү микроэлементилер четишпейн баар. Четишпезинден дыка хөй аарыгларны тывылдырар болуп турар аан. Ам оон чижээ, бирээ ам углеводтары эвээш диета болза ам, ылаңгыя бис кыс кижиге хамаарыштыр чаш уруг бүдүрер дээн ышкаш ындыг бүдүреринге берге байдалга эккеп болур. Ындыг. База дөмей-ле херек болуп турар шей. Ынчаарга мээң чоокта чаа бир чоок кижим дийин але, кадыының байдалы-биле артык килдин чидирер ужурга таварышкан. Дыка хөй интернеттен база-ла дыка хөй ол чемненириниң чурумнарын, ол диеталарны өөренип көргештиң, кето диета деп чүвени шилип алган болган. Бир ай чартык үениң дургузунда 10 килди чидирипкен, октапкан болуп турар. Кето диета дээрге мындыг диета чорду але. Так. Белоктарны күзээни-биле чип болур. Углеводтарны ап октаар. Дүрген углеводтар дээрге ол бе, чигир-чимис, конфет. Ол чүвелерни шуптузун ап октаптар деп турар аан. Силер ол диетаны кайы хире билир? Кайы хире билир? Дыңнаан-дыр силер бе, номчаан-дыр? Кето диета дээрге эжин тайылбырладыңар, тайылбырладыңар. База-ла дөмей-ле үр үе ол диетаны үргүлчү сагып чемненир болзувусса, база-ла дөмей-ле углеводтар база дөмей-ле херек. Чүгле ам оларның санын бичии эвээжедир, черле таарымчалыг кылдыр чиири база чугула болуп турар аан. Ам база-ла демгики диеталар ышкаш эгезинде ажырбас, эки болуп турар, дүрген кил чидирер дээн суг кижиге дүрген килди чидирип, сорулгазынга чедирер болуп турар. Оон ам үргүлчү уламчылаар болза, база-ла кадыкка хоралыг болуп Хоралыг боор деп. Ынчаарга шуут аштаар деп мындыг сорулга эвес, аштаар дээрге база чуртталганың бир хевири апарган ындыг улустар бар аан. Кезек үе-үе болгаштың, бир ай болгаштың, азы харын кайы хире үе болгаштың, каш хонук иштинде аштаптар, шуут чемненмейн баар, чүгле суг ижер деп. Мооң черле салдары кандыг боорул, аштаашкын дээрге чогум чүү чүвел, кижиниң организминге кайы хире херегил? Ону мен ам ындыг аштаашкынны шуут деткивес мен. Чүге дизе биске микро-макро элементилер дөмей-ле херек боор. Ылаңгыя бистиң бо Тывада климадывыс ам дүрген, солуушкуну дүрген болгаштың, кышкы суг үеде ынчаан аштаар болзувусса, дөмей-ле баш аарыы, дуу энергиявыс дүрген төнүп каар дээн ышкаш арай ындыг дөмей-ле салдары база-ла дөмей-ле өске-даа диеталар ышкаш шак-ла ындыг багай болуп турар. Оон ынчаан аштап каапкан соонда дүрген чааш дүжер, кеживис кургаар, сөөк-даяавыс-даа дөмей-ле ам олар үстерлиг боор, ол үстер ам кадып кургап дээн ышкаш шак ындыг байдалдарга эккеп болур аан. Алдынай, шын чемненилгеде ам чигирни шуут чемден, чуртталгазындан кижиниң ап октаптар эле ийик бе? Шын эле, ак чигирни ам. Тусту кандыгыл? Чигирни база-ла ам көөр болза эки, үргүлчү шуут хүнде шайны чигирлеп, 4-5 ложка чедир чигирлеп ижип турган кижи болза, оода ам бичии кызырарга, кызырыптар болза, база-ла чогум чигирниң дыка коргунчуг улуг хоразы чок. Бичии ам эвээжедир, черле ам кандыг-даа чемни бичии дүрген-даа углеводтарны, чигирни-даа болза бичии эвээжедирге, кадыкка чогум дыка хоразы чок болуп турар. Тус. Ийе. Тус дээрге ам натрий хлорид, натрий хлорид черле кижиге дыка ажыктыг, ийе, ажыктыг боор. База-ла хөйнү, үргүлчү хөй ажыглап, дыка дузап, дыка ажыдыр ынчаан чемге холуур болзувусса, база-ла дөмей-ле бүүрек аарыглары баар дээштиң база-ла хоразы улуг болуп турар. База-ла чигир-даа, тусту-даа бичии таарымчалыг. Ортузунда, ийе. Ийе, таарымчалыг кылдыр. Ындыг де. Ажыглаары база эки дийин. Ынчаарга чоннуң аразында мындыг чугаа бар: шын чемненилгениң өртээ аар дээр. Херек кырында. Шын чемненилгениң өртээ аар деп чүвеге удур мен. Чүге дизе бистиң аъш-чемивис ам, бистиң бо Тывада болза, чүк, аъш-чемивис өртээ, бо натуральный аъш-чемивис дыка өртектери аар эвес, чижээ, өшкү, хой, инектиң эъттери дээн ышкаш ындыг белоктарывыс өртектери чүгээр, чем өске хоорайларга, өске чурттарга бодаарга, үен-даян холумак чок, шуут дыка эки болуп турар. Өске черлерге бодаарга, шын чемненилгениң өртээ аар эвес, бөдүүн продуктылардан тургустунган болуп турар. Чем база силер чугаалаан мен, углеводтарның өртектери база дыка улуг эвес, аар эвес. Чижээ, гречка, ристиң-даа өртээ чүгээр болуп турар. Бистиң ам база эгезинде чугааладым, эъттеривис-даа бистиң Эттиң өртээ бистиң, аңаа ооң-биле силер-биле чөпшээрешпес мен, чүге дизе эттиң өртээ аартап калган болдур ийин. Харын ам чымдык эттиң 600 акша дээрге бис ам эът, мал-маган ажылдыг республикага, мен бодаарымга, арай аар хевирлиг. Ийе, оозунга база чөпшээрежир мен, дыка өртектер өзүп турар деп. Чогум шын чемненилгениң шынап-ла улустар, хөй улустар өртээ аар деп турар, ол чүве ам меге апаар. Ийе, ам оон өске дүрген углеводтарывыс чатык шын херек, шыны херек, дыка хөй акша-көпеевисти, ажылдап алган акша-көпеевисти чарып турар боор бис, ынчан өске бо натуральный аъш-чемден, аъш-чемге бодаарга. Алдынай, бис ийиниң дүүнгү хүнүвүстүң бир эвес сактыр болзуңарза, бодуң силерниң чемиңер кандыгыл? Мээң чемим чугаалап бээйн бе? Чемненген чемим. Мээң эртенги чемим дүүн болза, сайгарып бээр болзуңарза ажырбас. Эртенги чемим болза кадык дээр, каша. Манкадан калган кадык. Ооң соонда чартык авокадо-дур бе, кофе, хайындырып каан кофе. Кара далгандан кылган бир хлеб база быштак-биле чаап каан дээр бе. Дүштеки чемим ногаа аймаандан кылган салат, оон ам кызыл база-ла ногаа аймаандан кылган суп, мүн, бир борбак кара хлеб. А кежээки чемим дээрге кефирден кылган смузи, банан холуп каан, база божадан кылган тыва мороженое чиген мен. Чигир, ак чигир холуп каан, ары чигири холуп каан тыва мороженое чиген мен. Силерниң чемиңер база кандыг ирги, деңнеп көрүңер. Силерниң, ийе, чемненгениңер, эртенги чем дыка эки деп санаар-дыр мен. Чүге дизе ында ам углеводтар-даа, углеводтар бар болуп турар. Но чүгле хүнзедир чемненгениңер колдуу-ла, шупту колдуу углеводтар болуп турар. Оларның ам хүндүскү чем, кежээки чемде бичии ам белоктардан, эъттен бичии немеп алган болзуңарза, чогум дыка эки деп санаар-дыр мен. А смузиде протеин холуп каан, белок. Протеин холуп каан бе? Протеин дээрге ам белоктуң янзызы болуп турар. Үргүлчү ам протеин ижеривиске дөмей-ле ижин кырынга баарга шала аар боор, анаа натуральный продуктуга бодаарга. Ынчангаштың ам ону үргүлчү база ижеринге деткивес-тир мен, чөпшээревес-тир мен. Силерниң бодуңар? Мээң ам дүнүгү чемненген чемим дээр болза, даң бажында чуурганы үс чокка жариктээш, кырындан бичии база-ла быштак чиген мен, оон быштак чигештиң шай ишкен-дир мен. Ынчаар эртенги чемим ындыг болган, хүндүскү чемим далгандан кылган чем болуп турар, ол дээрге лагман дээр чүве дээр. Ында база дөмей-ле ногаа аймаа бар, белоктуг чем болуп турар, белоктуг, углеводтуг, шупту янзы шын болуп турар. Шын деп санаар мен. Ону ам база кылып алганындан дыка хамааржыр боор дейн. Үске чаза-ла быжырып каан болза, база шын эвес болур чүве дөмей-ле. Кежээки чемим дээрге гречка биле бичии дагаа эъттиг кылдыр чемненген мен. Колдуу-ла ам хүн бүрүде ынчаар. Мындыг хевирлиг кылдыр чемненип турар. Ынчаарга ам белок дээрге дагаа эъди-дир, кежээки чемде каш грамм боор ужурлугул? Ол дээрге ам шуут чижелээрге, силерге болза шуут ынча грамм белок чиир деп. Оода чижекке алырга 100, 200. Силерниң ам килиңерден, харыңардан хамааржыр боор. Силерниң ам килиңер кайы хире? 65. 65, ам примерно 120 хире грамм белок, 120 грамм белок дээрге 120 грамм эът болбас боор. Ол 120 грамм дагаа эъдин килдээштиң, ындыг дүрүмнер бар аан. Санаар, санап үндүрер дүрүмнер бар. Телефонга киирип аар приложениелер-даа бар. Оларның ам бис колдуу болза уруглар Капсырылга. Ийе. Телефонга киирип аар. Ийе, менде хүн бүрүде кээп турар уругларымның, клиентилеримге ындыг приложение дыка эптиг болуп турар. Капсырылга. Капсырылга-биле, капсырылганың дузазы-биле санап үндүрүп ап турар боор. 120 грамм белок дагаа эвес, 120 грамм дагаа эвес, 120 грамм примерно чижелээрге, 120 грамм эттен, дагаа эдинден бис ам чижелээрге 35 хире грамм белокту ап турар боор бис. Ам ол белокта чүгле арыг белок эвес, бичии үстер-даа, үстер аймаа-даа кирип турар боор, чүге дизе ам дириг амытандан ап турар болгаштың, олар дөмей-ле бичии-ле үстүг боор аан. Ынчангаш хөй-хөй 120 грамм дээри чаңгыс ындыг чудурук хире 120 грамм эът эвес, оон көвей болуп турар дейн. Ындыг-дыр. Ону билип алдым. Ону шуут билбес мен. 120 грамм эът дээрге мен ам 120 грамм белокту чип турар мен деп бодаар мен. Ындыг эвес шей. Дыка хөй улустар ынча деп бодап турар. Ол дээрге ам бичии-ле меге апаар. Дыка хөйнү чиир апаар бис база-ла. Санап тургаштың. Четтирдивис, бистиң студияга келгеш, мындыг ажыктыг сүмелерни берип турарыңар дээштиң. Силерниң ажыл-чорудулгаңарга чүгле чедиишкиннерни күзедим. Мээң бодумнуң күзелим болза, бистиң чурттакчыларывыс, бистиң республиканың чурттакчылары, Кызылдың чурттакчылары шын чемнениринче хөй-хөй кижилер ынаар сагыш салырын бодаар-дыр мен. База катап чедиишкиннерни күзеп тур мен, байырлыг. Четтирдим.